Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt i twulfem, tadwilt iswi n JSK, tadwilt Micro Ouvert i d-ittuɣalen mkul ass, d acu kan, ass-akini nbeddel-as diɣenni ssaɛa i ara d-tili, i tura ar d asawen, ad nsili diɣen ssaɛa, tasaɛet-akini 8, 8 d asawen ara d-tili, mbeɛd imi d-tella uqbel ɣef 6, tella-d ɣef 9 n yiḍ. Ass-akini ad nebdu, ad nsili, ad nẓer d acu i yesseɛden, d acu i ken-yesseɛden, d acu i ɣ-yesseɛden, akkagi tadwilt-agi ara d-nettawi srid-agi di Tizi Wezzu ɣef ayen icudden ladɣa ar leqdic tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK akk diɣenni d wayen i yettilin dakini yeɛnan timetti, ay yeɛnan ayen nniḍen i d-yettilin dakini di temdint n Tizi Wezzu. Ihi s lferḥ d ameqqran i ken-id-mlaleɣ i tikkelt nniḍen akken ad d-nawi srid akini, akken ad d-nawi timlilit akini, tadwilt akini, anda ad nesqerdec kra tlufa ɣef ayen yeɛnan tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK akk diɣenni d leqdicat nniḍen i d-yettilin dakini, akk isallen nniḍen i d-yettilin dakini. Ad nebdu imahat s yiwen wawal n leḥzen, imi yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen ilemẓi n les supporters n Wehran i d-yerzan iḍelli ar dakini. Akken teẓram, tella-d yiwet l'accident dakini berra temdint n Tizi Wezzu di l'autoroute, tenneqlab, yenneqlab le fourgon neɣ le bus-nni amecṭuḥ i ten-yewwin, yenneqlab, u blisin, aṭas i blisin, azal n 12, gar-asen aqcic-akini umi qqaren Ben Ɛisa Cwiref, 24 n sna di leɛmer-is, yewwḍen leɛfu Rebbi di taggara ɣef lewhi n ssaɛtin n tmeddit akini, anda aṭas n wid i yerzan ɣer sbiṭar asdawan n temdint n Tizi Wezzu akken ad ṣebbren ladɣa wid i yeqqimen, les supporters i yeqqimen bac ad ẓren lḥala-s, ad beddlen lḥala-s. Ihi yerza uya Crif Mellal, ɛla ḥsab akken t-id-tenna sservis taywant-ines, taywant n la JSK, yerza ula d netta umkan, akked yimḍebbren nniḍen n la JSK. Ihi d ayen ifi tameddit akini ɣef lewhi n 6 ɣer 4, 6 ɣer 4 i wwin lǧetta ilemẓi akini, wwin-t ɣer Wehran di yiwet l'ambulance spéciale, donc l'ambulance réservée par le CHU n Tizi Wezzu ɣer Wehran, ad t-iṛḥem Rebbi, u ad d-ifk ṣṣber i yimawlan-is. D ayen i yesseḥzanen mliḥ timlilit i d-yellan n la JSK, anda terbeḥ la JSK 4 yiswiyen ɣer 2, meɛna ay akini i d-itebɛen, l'accident akini i d-itebɛen mbeɛd, yesseḥzen, yesseḥzen tamsalt, c'est dommage, ad t-iṛḥem Rebbi, d lmijal, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, nos condoléances aux Oranais, à la famille du jeune, donc Ben Aïssa, donc ad d-ifk Rebbi ṣṣber, Rebbi iǧib ṣṣber lwaldin ntaɛu. S'il y a des gens qui nous écoutent, donc nous présentons nos condoléances à sa famille. Voilà, Ben Aïssa Chouiref, 24 ans, il est décédé, donc son corps a été transféré dans une ambulance du CHU de Tizi Ouzou, c'est en fin de journée, vers 17h45. Donc, cette ambulance a pris la direction d'Oran. Donc, nous, encore une fois, nous présentons nos condoléances attristées à la famille du défunt Ben Aïssa, ainsi que à toute la famille sportive d'Oran, de l'équipe oranaise, le Mouloudia d'Oran. Allah yerḥmu, Rebbi yeǧǧ ṣṣber i lwaldin ntaɛu, lfamilya ntaɛu. Ihi kan nettkemmil di tedwilt-agi-nneɣ, nniɣ-awen, l'accident-agi-nni, ahat yessexsi cwiya lferḥ i d-yellan sɣur imferǧen n la JSK, les supporters n la JSK, i d-iferḥen s la victoire-agi-nni, 4 à 2, c'est un score ur t-nwala ara acḥal n lesnin-agi-nni, neɣ acḥal n lechur-agi-nni, dagi-nni di temdint n Tizi Uzzu, ladɣa dagi di temdint n Tizi Uzzu, axaṭer JSK akken teẓram terbeḥ-d le MCA 5 à 0 aseggas-agi-nni, meɛna ayen yeɛnan dagi-nni di temdint n Tizi Uzzu ur terbiḥ ara s nnig n sin yiswiyen, c'est dommage. Ayakini, balak-nni, Crif Mellal yessekcem-d iman-is cwiya i l'équipe, ixeddem Franck Dumas, i tikkelt tamezwarut, yenna-yas ilaq ad nelɛeb, ilaq ad nerbeḥ, yessekcem-d, balak yefka-d son point de vue, atan terbeḥ, donc, Mass Crif Mellal, ihi, yezmer lḥal, c'est un bon technicien, imi d-yewwi ɣef wayen yessawḍen résultat-agi-nni. Lmuhim, donc, la JSK avancer ar zdat, ar l'USMA, l'USMA, tura, yella lferq gar-asent tlata tneqqiḍin kan. Balak ma terbeḥ la JSK, ncallah ad terbeḥ la JSK contre l'USMA, dagi-nni di temdint n Tizi Uzzu, d ayen ad tt-yessiwḍen ad myaqrabent, mačči ad myaqrabent kan, ad ilint kif kif, u syenna ara taẓ mbeɛd JSK, u tezmer ad tawi le titre, et pourquoi pas. Donc, ma tebɣam ad d-nawi taklit ɣef wayakini, ass-akini, nniɣ-as kan balak ad wen-id-sɛeddiɣ, ad d-nuɣal ɣer le match n yiḍelli, en attendant, imi ahat ad d-tessiwlem, ad d-nuɣal ɣer le match n yiḍelli, le match anda l'équipe, surfet-iyi, l'équipe i d-ikecmen, d tagi d l'équipe i d-ikecmen, Ben Buṭ, Suyad, Tizi Buɛli, Cetti, Ayt Ɛebdeslam, Ben Cɛira, Renay, Ben Xlifa, Amawc, Ḥemrun akked Fiston. Donc, l'entraîneur Franck Dumas yeǧǧa-d di tama n la touche Tafni, Belayli, Belqasmi, Ṣalḥi, Slama, Saɛdu akked Nayet Mrabeṭ. Ihi, s wayakini, ihi, la JSK i tebda s wakini, s l'équipe akini tamezwarut i d-nniɣ, Ben Buṭ, Suyad, Tizi Buɛli, Cetti, Ayt Ɛebdeslam, Cɛira, Ben Xlifa, Renay, Amawc, Fiston, Ḥemrun, s wikini i si i terbeḥ aḥric amezwaru n temlilit akini, tlata yiswiyen, tlata yiswiyen ɣer yiwen. Donc, c'est une belle performance pour une première mi-temps, ur nwulef ara yakini, donc, rebḥen tlata yiswiyen ɣer yiwen. Anwi ten-id-yewwin, anwi d-yewwin le but akini? Ad nesmekti kan, iswi amezwaru tewwi-t-id s lemɣawla terbaɛt n ddabex uḍar n la JSK sɣur Fiston, i d-yewwin iswi amezwaru di dqiqa tis 2. Umbeɛd Cetti yerna-d, xas akka d défenseur yuli ar zdat, yewwi-d le but wis sin di dqiqa tis 44 u dqiqa mbeɛd, imi ḥseb ifuk le temps réglementaire la première mi-temps, lmeɛna-s dqiqa tis 46, Ḥemrun yerna-d le but. Xas akkenni, uqbel ayakini, le Muludya Wehran yewwi-d yiwen le but di dqiqa tis 11 sur penalty, sur penalty, donc, voilà. Umbeɛd ayakini, akken teẓram, Naji yewwi-d un deuxième but, di dqiqa tis 81, ma d Fiston yewwi-d di dqiqa tis 57 le but nniḍen, ayakini i yeǧǧan la JSK terbeḥ 4 yiswiyen ɣer 2. Donc, voilà amek i iɛedda le match. Donc, 4 buts à 2, 3 buts di la première mi-temps, rnan-d 2 buts n Muludya Wehran n la JSK qbel, tewwi-d iswi wis 4 di dqiqa tis 57, ma d Muludya Wehran tewwi-d di dqiqa tis 81, ifuk le match s 4 buts à 2. Ayakini yessefreḥ les supporters n JSK, akken yessefreḥ diɣenni imḍebbren, yessefreḥ les joueurs, bien sûr. D acu kan, imahat nenna-yas, ad wen-d-nesɛeddi la réaction n Crif Mellal, la réaction n Crif Mellal ɣef, mbeɛd imi tfuk le match akkenni, tella-d une rencontre n la presse, dinna deg unnar umenzu n novembre, anda Crif Mellal yewwi-d, yessefhem-d, yerra-d i yisteqsiyen n ineɣmasen i d-yerzan ar dinna, ma tebɣam ad as-id-nsel d acu i d-yenna Crif Mellal, globalement, d acu i d-yerra, ad as-id-nsel i le sonore akkenni i d-nenregistré. Notre objectif, nɛawed wala, tenna-d, on va jouer à fond le championnat, c'est bien, alhamdulillah, même les joueurs, sɛeddayen un message, xedmen daɣen, yenna-d, xedmen, xedmen. Ass-agi, twalam, ferḥen le public, le grand public de la JSK. Slan-d iman-nsen belli daɣen, atni dagi sɛan caractère. On a un groupe, nesɛa les stars, xas xuṣṣen quelques joueurs, ass-agi ulac-iten yid-neɣ, mais ass-agi les jeunes-agi sbanen-d belli il y a un groupe solide de la JSK. C'est normal, on gagne 4 à 2 contre les MCO. Il ne faut pas oublier que les MCO, c'est une équipe coriace qui joue bien au football. La JSK, elle a pratiqué un beau football aujourd'hui. Je pense que les attaquants, ils ont fait leur travail. On a vu aujourd'hui un grand René. Un grand René, il a sa chance, il a saisi, même le gardien de but, Bembot aussi. Je pense que, moi, personnellement, je suis satisfait. Satisfait. On attend encore beaucoup d'eux pour la prochaine journée. On travaille ensemble, voilà, on a dit qu'on a un groupe solide, l'entraîneur, il a fait son travail pendant 15 jours. Le résultat, il est là. Il a fait son choix, là, le résultat, toujours, il est là. Depuis le début de saison, il n'arrête pas de changer, il n'arrête pas d'enlever quelques joueurs, de mettre encore quelques joueurs. Là, aujourd'hui, voilà, il y a une satisfaction, le résultat, il est là. Nous, nous sommes là pour soutenir notre entraîneur. Hein, on joue pour le championnat et nous sommes solidaires. Walakin, pour l'instant, twali l'équipe-nneɣ ilaq ad terbeḥ, ilaq ad tili bien sur le terrain, sur le rectangle vert, tagi llan akken ilaq. Daɣen mazal lxedma, mazal match n tsiḍa, nesɛa avant, ilaq ad nexdem qbel contre le CRT, c'est un match très, très, très difficile, c'est un match en déplacement, vers loin, tout ça. On va venir à le match CRT, on va penser à l'USMA. Ass-agi d ayen yelhan mliḥ mliḥ, ma twaliḍ ass-agi le public yusa-d s waṭas, il a soutenu l'équipe-ines, ɣennan, ferḥen, d ayen ara yeggen encore le courage i kunwi bac ad nexdem encore ɛeggun. Nxeddem-as une minute de silence concernant les martyrs, les jeunes, les jeunes i yemmuten di Blida. Alors, bac Ɛebdi d Azzayri, acu n Ɛebdi, la famille, Ɛziz. Yito, voilà, la famille Yito, Blida. Voilà, d waki i d awal i d-yewwi Crif Mellal ɣef temlilit akini, anda diɣen iɛezza-d akkenni, akkagi officiellement tawacult n Ben Ɛisa, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yiwen n yilemẓi n 24 iseggasen di leɛmer-is, yewweḍ leɛfu Ṛebbi ihi tameddit akkenni, iḍelli akka d-tettwalim tteswira-yakkenni, d les supporters-nni n MCO, akka d-ttbinen d akkenni, i d-nemlal, nesteqsa-ten-id, nnan-d ulac d acu yellan, xas akkenni nnan-d yella yiwen yenḍer, ilaq ad isɛeddi un scanner, sin ad xedmen l'opération, nesɛedda-yawen-id le sonore akkenni iḍelli. Donc, voilà, ma d wagi d le message de condoléances de la JSK à la famille proche du défunt Ben Aïssa Chouiref. Donc, akka d-yenna d akkenni, le message-agi, c'est avec une grande tristesse que nous venons d'apprendre le tragique décès d'un supporter du MCO, en l'occurrence Ben Aïssa Chouiref, 24 ans. Aussi, en cette douloureuse circonstance, toute la famille de la JSK, à sa tête le président Chérif Mellal, présente à toute la famille proche du défunt ses sincères condoléances et les assure de leur profonde sympathie. Puisse Dieu accorder au défunt sa sainte miséricorde et l'accueillir en son vaste paradis. À Dieu nous appartenons et à lui nous retournons. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, Allah yerḥem Ben Ɛisa Cwiref, voilà, netmenna ṣṣber u ssilwan li familtu fi Wehran, Allah yerḥmu. هذه هي الدنيا، المكتوب المجال، الله يرحمه، ربي يجيب لهم الصبر. Donc, akkagi, donc, tura ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, xas, yeɛni, mazal un sonore bɣiɣ ad t-id-sɛeddiɣ, d ayen i d-yenna Ɛibud, Mass Ɛibud, yewwi-d awal ula d netta, ma tebɣam ad d-nawi fell-as, surfet-iyi kan, Ɛibud, yeɛni, yewwi-d awal, ad nsel d acu i d-yenna mbeɛd imi tfuk temlilit akini i d-yellan d akini deg unnar umenzu n novembre, i terbeḥ Lmuludya n Wehran s 4 yiswiyen ɣer 2, donc ad nsel i Mass Ɛibud d acu i d-yenna. Bon, je veux dire, de mémoire dans ces joueurs, je crois que c'est la deuxième fois qu'on a battu le MCO par un score large. Le premier, je crois que les années 80, on les a battus 6-0, 6-1, 6-2, 6-2. Donc aujourd'hui, c'est le plus gros score qu'a enregistré la JSK depuis pas mal d'années. Donc, hein, 80, 80, mais c'est-à-dire que je veux dire, depuis quelques années, la JSK n'a pas réussi à battre le MCO ici à Tizi Ouzou. Aujourd'hui, les joueurs ont réalisé un grand match. Le public est venu en nombre. Cette victoire, bien sûr, avec l'art et la manière. Je pense qu'aujourd'hui, nous avons réalisé, j'allais dire, on a fait un pas vers le podium. Nous allons encore jouer les matchs, match par match. Nous avons un match très difficile à Constantine avant de recevoir le fameux match, j'allais dire, la finale contre l'USMA. Aujourd'hui, cette victoire, comme l'a dit le président, nous la dédions à la commémoration du 20 avril, nous la dédions à tous les martyrs du 20 avril, à tous les hommes qui ont combattu pour cette amazighité. Donc, cette victoire leur est dédiée. Nous remercions le public qui est venu en masse, qui est venu très nombreux aujourd'hui. Ils ont été satisfaits, nous sommes satisfaits, mais au passage, je tiens à remercier et à féliciter l'entraîneur Cavalli qui a reconnu la défaite d'aujourd'hui et en rendant un grand hommage à l'équipe de la JSK et sa direction. Les coulisses, vous savez, nous allons essayer de gagner tous nos matchs, de faire le plein. Après, tout ce qui se passera derrière, j'allais dire, on n'est pas tenu de vérifier, nous n'avons pas les preuves pour vérifier, mais toujours est-il que les coulisses, il y en aura, ça c'est certain. Mais nous, il faut que nous gagnions tous nos matchs, à commencer par celui de Constantine. Effectivement, nous parlons du leader. Mais il y a des équipes derrière, il n'y a pas que le Paradou, il y a le Mouloudia aussi, il y a le CSC, il y a d'autres. Mais je pense, non, c'est-à-dire que moi personnellement, et je pense que c'est l'avis du président, gagnons le match, tous nos matchs, faisons le plein, après on fera les calculs en fin de championnat, en fin de saison. Voilà, d awal lɛali i d-yenna Mass Ɛibud, yenna-ak pour la suite du championnat, ad nexdem lmeǧhud-nneɣ bac ad nerbeḥ les matchs merra, umbeɛd ad nexdem leḥsab d acu i d-nerbeḥ. Ma terbeḥ akkit les matchs-ines la JSK, wiyaḍ xesren, aba championnat n la JSK. Ma ulac, il faut faire le compte, d acu ara d-tezg, ahat deuxième neɣ troisième, normalement, ma tleɛb mliḥ, yiwen deg tlata yimekwan-akini, yiwen ad tt-id-iṣaḥ la JSK aseggas-akini. Ihi akka, tura tzemrem ad tebdum ad d-tessiwlem, wi bɣan ad d-issiwel, mreḥba yes, aql-aɣ dakini s ttawil n Viber, i axir, akken nezmer ad ken-id-nesɛeddi dakini. Ma ulac, ma twalam ass-akini ur tesɛam ara ul i wayakini, neɣ ur ẓriɣ ara, ad tt-neǧǧ, ad neǧǧ tadwilt ass-akini seg-tt-id akkagi, ad d-nuɣal ar zdat, imahat ad nessebɛed neɣ ad nesseqreb tadwilt-akini, ad nwali ar zdat, yernu mela xir akken ad tettum belli d Remḍan i d-itteddun. Seg ad d-issiwel wabɛaḍ deg-wen, balak ad d-xedmeɣ un peu de publicité, neɣ ad le site toutizi.com. Donc, le site toutizi.com, donc, c'est un site d'information, anda il y a beaucoup d'informations de proximité, d'utilité, des annonces, et cetera. Tzemrem ad d-tekkim deg-s, soit tceyyɛem-d des petites informations, anda ma tebɣum tilim, i yeɛnan tamurt-nneɣ, tamurt n Leqbayel, petites informations utiles, neɣ ad d-tefkem petites annonces, win yebɣan ad d-yessufeɣ di le site-agi les petites annonces, ad tent-id-nesɛeddi, nezmer même ad tent-id-nesɛeddi i la chaîne dakini, surtout les anniversaires igerdan, akkit, d ayen i izemren ad ten-yessefreḥ, cki yewweḍ llufan waḥed, yewweḍ l'anniversaire-ines, tzemrem ad ɣ-d-tceyyɛem la photo-ines, ad ɣ-d-tefkem isem-is, lweqt ilul, acḥal l'anniversaire-ines, ad s-id-nesɛeddi l'anniversaire-ines dakini pour lui faire plaisir, parce que c'est une émission pour nous faire plaisir, l'émission-akini, ma tfehmem-tt akken i tt-fehmeɣ, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, Allah iḍekkeru belxir. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma ulac, ad nɛeddi ɣer lmusiqa, lmusiqa n YouTube, voilà, ad nɛeddi ɣer lmusiqa, sya ad d-tessiwlem. Asawaḍ ɣur-wen. Allô. Allô, lɛeslama a Naṣer. Dqiqa kan ad ḥebseɣ la musique-akini. Amek i tettiliḍ a Naṣer, ça va? Ça va, lḥemdullah, a Dda Muḥ. Ah, ba, lḥemdullah, lɛeslama-k. Amek? D acu ara d-tawiḍ ass-a? Acu ara d-awiɣ? Bon, ssineɣ i uqcic-agi yemmuten, ad s-yeɛfu Rebbi, ad ig Rebbi ad iṣebber lwaldin-is. Ncallah. Diɣen, ncallah, l'MCO ad texdem un geste i la famille-ines. Oui, oui. Quand même, c'est un supporter déplacé, mais qui a fait plus de 500 kilomètres, 550 kilomètres. Absolument. Yettabaɛ l'équipe-nsen. Ouais. Tura nḥemmel ara ad teḍru n'importe club algérien, yeɛni, annect-agi. Oui. Nutni, Allah ɣaleb, ssinen ara virage-nni. Et enfin, tagi, ɛla kulli ḥal, mektub n Sidi Rebbi, tagi d tisebbiwin kan. Mais d acu ara k-id-iniɣ a Dda Muḥ? Yuɛer le virage-nni, ḥkan fell-as, nnan-ak c'est un virage très dangereux. Iwɛer mliḥ, nekkini ssneɣ-t mliḥ uvirage-nni. Nekkini ma naweḍ ɣer dinna, à chaque fois, yeɛni, ttṛalentiyeɣ, xas yekkat ara ugeffur. Aralenti-nni, il faut ad ralentiɣ a Dda Muḥ. Ouais, ouais. Nitni, d'après, yeɛni, le sonore-nni, enfin, l'interview-nni txedmeḍ keččini, sliɣ-as-in i uqcic-nni i d-iheddren, yenna-yak ziɣen nutni dagi Tizi Wezzu, ssnen aviraj-agi, akken tilfun deg-s, yenna-yak-id waqil ur t-nessin ara nekni uviraj-nni. Ur ssinen ara, xaṭi. Ur ssinen ara, ben voilà, c'est pour ça, a Dda Muḥ, il faut que bnadem mi ara ileḥḥu akkagi, iberdan ur yessin ara, il faut ad yili meqqar limité à 90, 100. Non, yernu yewwet-d iḍelli, acḥal ayakini ur yewwit ara ugeffur, donc akken d-yewwet, ur yewwit ara mliḥ, d asmincew i d-yesmencew. Donc ur yessared ara, ur yessared ara la chaussée. Yessebzeg akal-nni i d-yufa, dɣa yeqqel am ṣṣabun, donc ma tɣawleḍ anda facile à se produire. Voilà. Voilà, tura ɛla kulli ḥal tagi nekk, yeɛni, lmut-agi d tisbiwin kan. Yeɛni, kul yiwen amek i s-yekteb Sidi Ṛebbi ad yemmet. Ɛla kulli ḥal, d wagi d lajel-is, yewweḍ-d lweqt-is, Sidi Ṛebbi yeḥwaǧ-it, yewwi-t. Absolument, yerḥem Ṛebbi. Ad nini akken qqaren s taɛrabt, إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah yerḥem. Fell-as yeɛfu Ṛebbi. Ncallah. U ad iṣebber lwaldin-is, ncallah. Ncallah. Ncallah, la MCO ad texdem un petit geste akka i la famille-ines. Bah oui. Neqqar quand même, c'est un petit geste, yeɛni, même les gestes ara xedmen, neɣ iṣurdiyen ara fken, neɣ mačči, sen-d-yettarra ara mmi-s-nsen, mais quand même, ḥerqa-nni akken qqaren, d annect-agi kan. Ur ttḥussu. D aya kan ad d-nini ɣef uqcic-agi. Nuɣal tura la JSK-nni-nneɣ, au plaisir. Amek? Walaɣ belli l'équipe-agi-nnek, ma tremarkiḍ a Dda Muḥ, llan beaucoup ur yelɛiben ara. Oui. Ḥemrun, netta i yeṭṭfen lkapitana. Oui. D-ikcim ara le gardien de but, d-ikcim ara Saɛdu. Oui. Nekkini yewwi-d Rebbi diɣen ad ikemmel s l'équipe-agi-nnek, nekkini ayen i ttwaliɣ tura, les joueurs-agi, la JSK nḥemmel-iten akk, mais nekkni ad nettqellib i wakken ad d-nsufuɣ la formule, la formule ara yesselḥun, ara yesselḥun mliḥ a Dda Muḥ. L'équipe la plus efficace d winna, le groupe le plus efficace d winna yeqqimen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tura, ur yezmir ara ad txeyyreḍ yiwen n warraw-ik, rnu d akk d arraw-ik. Mais tura, ma yella llan widak i ikeysen deg warraw-ik, il faut que nutni ara yeṭṭfen le monopole n tḥanut neɣ n uxxam, madam keysen a Dda Muḥ. Tura nekkini acu ara k-iniɣ? Les joueurs-agi akk nneɣ, nḥemmel-iten akk. Ameɛna tura, ani walaɣ l'équipe-agi déjà 3 minutes tmarki le premier but, yewwi-d Rebbi, il faut ad ikemmel s l'équipe-agi. Absolument. Le gardien, ad s-yernu deuxième chance. Oui. La défense, la défense. Ad teqqim akken tella, nettat d Tizi Bouali, niqal la majorité, winat-nni i ileɛben, Saɛdu, Tizi Bouali, neɣ Saɛdu, nettat d Suyad. Yeɛni, abrid-agi-nni, il a changé la formule, yekkes Saɛdu, yexdem Tizi Bouali akked la Suyad. Absolument. Alors, kif madam telha, telha, ad tt-yeǧǧ ad tkemmel le prochain match. En même temps, nekkni a Dda Muḥ, nesɛa un problème. Les 18. Mi ara ttaṭakin les joueurs-nneɣ, ttawin-d, ma tṛumarkiḍ acḥal xilla les penalties i d-wwin les défenseurs-nneɣ. Oui, oui. Et les 18. Absolument. Alors, il faut qu'ad xedmen ciṭuḥ ɣef les penalties-agi, mačči diɣen, à chaque fois diɣen un joueur, un penalty. Absolument. Oui, oui. Ara twalaḍ acu yeḍran i tejnaḥt, twalaḍ amek i netta d la MCO, walaɣ déjà acḥal n penalty i fkan sya u sya. Alors, nekkini, je prépare, il faut qu'ils vont travailler surtout, surtout le 18, mi ara yili un attaquant dinna, amek, yeɛni amek ay couvrir bien attaquant-nni, yettweqqir ara aqjir-is. Voilà, d acu-agi. Ma l'attaque-nneɣ attan tuki-d. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Oui. L'attaque tuki-d, Ḥemrun imarki, Fiston imarki. Eh ben, rnu diɣen Cetti, atan diɣen imarki, l'ailier gauche-nneɣ, atan imarki diɣen. Lḥaǧa lɛali. I milieu de terrain, yewwi-d Rebbi mi yexdem winat-nni i d-newwi ay tejnant. Qqaren, iruḥ-iyi, zzwer-nni i d-newwi i milieu de terrain. Atan ad yewwi-d Rebbi yelhan, yelhan d Ben Xlifa, Ben Cɛira. Oui, oui, Ben Cɛira. Yewwi-d Rebbi yelha, netta d Ben Xlifa. Lukan ad ten-yeǧǧ diɣ ad kemmlen akka, lukan ad ten-yeǧǧ ad leɛben waḥed trois, quatre matchs, yewwi-d Rebbi ad uɣalen, ad afen la formule amek ara ttaken les balles. Absolument. Ad sɛun une complicité gar-asen. Voilà, la complicité, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Axaṭer, comme tṛumarkiḍ a Dda Muḥ, Ben Xlifa-agi, à chaque fois, atan ad yelɛeb netta d uqcic-nni Ilyas, win akken iqecɛen akken. Cetti. Ben Yusef. Netta Ben Yusef. Ad yelɛeb netta Ben Yusef. Ad awin Ben Cɛira. Après, tikwal sekcamen-d, qqaren Ṭafni-nni. Alors, yewwi-d Rebbi lukan ad ǧǧen Ben Cɛira, Ben Xlifa, ar deffir. Ad asen-fken diɣen une autre chance i Suède, netta d Tizi Buɛli diɣen, ad sen-rnun, parce que walaɣ belli, amek s-qqaren, Saɛdu yewwi xilla la chance. Yeɛni ḥseb akk la saison ilɛeb-itt. Oui, oui. Tura nḥemmel-it uqcic-agi diɣen, yeɛni mmi-s n tfamilt, mais ma yella la formule-agi ma tleḥḥu mliḥ, ad tt-nkemmel akkagi. Absolument. L'attaque attan yewwi-d Rebbi tuki-d ciṭuḥ. Madame 3 minutes marqué, c'est-à-dire nesɛa, qqaren une bonne attaque, mais quand même nesɛa une attaque. Absolument. Avec trois buts la première mi-temps, c'est une bonne attaque. Voilà, yeɛni nesɛa une attaque. D acu i d-nniɣ a Dda Muḥ? Ulaḥedd wi sen-yessawaḍen ibaluten a Dda Muḥ. Ulaḥedd. Ulaḥedd. Teẓriḍ, ibaluten ttruḥun sya u sya, tikwal ttruṭardin. Abalun, yerna diɣen ttliɣ-as i l'interview n Cetti. Ma tecfiḍ, nniɣ-ak-id, tenniḍ-iyi-d amek ɣef lmatch-agi, waḥed 3 jours-agi, nniɣ-ak-id lmatch-agi, la les joueurs a Dda Muḥ. Ur yelli ni l'entraîneur, ni Crif Mellal, ni Ɛibud, ni ḥetta waḥed. Tayen, les joueurs n wagar-asen, il faut ad xedmen une réunion, ad msefhamen, kul yiwen ad yemsefham netta d umeddakel-is, anda ara yeqqim, anda ara s-yettak abalun. Eh ben, acu d-yenna Cetti, yeɛni lehdur-nni, am akken yesla-yaɣ-id, on dirait slan-aɣ-id, eh ben, yenna-yas uqbel ad yebdu lmatch, nexdem nekkni n wagar-aneɣ une réunion. Nemsefham n wagar-aneɣ, kul yiwen ad yeṭṭef amkan-is, kul yiwen, yeɛni mi ara ṭṭfeɣ nekkini abalun, ur ttwaliɣ ni hakka, ni hakka, ɣer lǧiha-nni, il faut ad tiliḍ deg umkan-ik keččini. Alors, iskifi waqil, ẓriɣ ara tura ma tabaɛ tadwilt-agi, neɣ yezmer lḥal, non, n wagar-aneɣ. Non, la wid tt-ittabaɛen, la, ẓriɣ ttabaɛen-tt, j'espère. Non, parce que nutni, ils donnent de l'importance à tout. Donc, surtout les idées, ayen akk, ticki ara d-ilint de bonnes idées, pourquoi pas. Donc, normalement, ttabaɛen-tt, ẓriɣ llan kra les responsables, la JSK ttabaɛen-tt. Voilà. Alors, c'est pour ça que d-nniɣ iḍelli, ma tecfiḍ, enfin, waḥed 3, 4 jours, kecmeɣ yid-k, tenniḍ-iyi-d amek ɣef lmatch-agi, nniɣ-ak-d lmatch-agi, ulaḥedd ni Franck Dumas, ni Mellal, ni ḥetta waḥed. Les supporters di, en masse, les joueurs, il faut que nutni n wagar-asen. Eh ben, bien évidemment, akken ziɣ teḍra, ɛla xaṭer sliɣ-as i Cetti, yexdem-d interview, akken après le match, yenna-yasen, match-agi, on a fait une réunion entre nous, nemsefham, il faut ad t-nawi, nemsefham, chaque joueur anda ara yeqqim, anda yella umkan-is. Eh ben, voilà, ara twaliḍ la récolte d weḥd-s, c'est bien pour nous. Pourvu que ça dure. Voilà, voilà. Ça dure, ara twaliḍ, ara ɣ-id-tdeggir ar zdat, pardon, a Dda Muḥ. Absolument. Ara ɣ-id-tdeggir mliḥ. Ara ɣ-id-tdeggir mliḥ, ayen tesɛa match retard, a Dda Muḥ. Tesɛa match retard. Lukan le 27 akken akka terbeḥ, lukan terbeḥ le match prochain, ɛla kulli ḥal, c'est pas sûr ad terbeḥ, parce que Lmilaḥa, il faut qu'ad terbeḥ. Oui, oui. Mulac, parce que attan texṣer lmatch iɛeddan. Oui, oui. C'est un match derby. Oui, oui. C'est un match derby. Alors, yerna diɣen, le 20 août, mačči i Buluɣin. Oui. Alors, yewwi-d Rebbi, il faut qu'ad terbeḥ Lmilaḥa, dɣa ma terbeḥ Lmilaḥa, dɣa d acu-nni nettqellib nekkni, ad neqqim toujours la deuxième place. Oui. Ad nesḥerṣ plus l'USMA, ad yeqqim diɣen, bon, ncallah kan ad nexdem un bon résultat i Qsenṭina. Absolument. Parce que nekkni Qsenṭina déjà, Dda Muḥ, déjà nettawi-d des bons résultats, bons résultats dinna, oui, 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 absolument. C'est pas, wasmi yella Crif Ḥennaci, nettawi-d des bons résultats. Ilindi ma tecfiḍ diɣen, tewwi-d un résultat dinna 2-1. I yella le dernier, le retour. Tewwi-d un résultat 2-1 dinna. Alors, est-ce que kan nwulef la JSK tettawi-d des bons résultats dinna? Ncallah ad d-tawi un bon résultat. Naɛam? Nniɣ-ak, ncallah ad d-tawi un bon résultat, comme d'habitude. Voilà. Ncallah. Ncallah, u ma newwi-d un bon résultat dinna, après ad teqqim Muludya, l'USMA, l'USMA, il faut ad xedmen am akken i xedmen l'MCO. D aya kan ara d-iniɣ. Ncallah kan, diɣen Monsieur Ɛubud ulaḥ d acu yesɛa ara aḍar uflan. Akk ara ttwaliɣ les derniers temps, il est triste un peu, yeɛni. Non, non, xaṭi, nwala-t, nwala-t. Nwala-t, ɛla kulli ḥal, il s'est laissé pousser la barbe, yessuli-d tamart, u cbeḥ fell-as, cbeḥ fell-as, yeɛni. Voilà, ça lui ajoute, ça ajoute de la sagesse à la sagesse, xaṭi. Eh ben, akken yebɣa, ma teɛǧeb-iyi a Dda Muḥ, parce que ttwaliɣ, nwulef-it akken nniḍen. Ttwaliɣ Dda Lmulud, nettwali-t un beau bel homme akkenni, yettaǧǧa ara tacamart, bien costumé. Alors, tura walaɣ-t les derniers temps, surtout, ça fait waḥed, une fois walaɣ-t akkenni, déjà, l'interview akkenni, walaɣ-t am akken il était triste. Non, xaṭi, xaṭi. Plus cette fois, diɣen, walaɣ-t ad igiḍ li iṛebba tacamart. Nniɣ-as, ncallah kan yesɛa ara abeɛḍ iɣeblan, ma d yesɛa, ncallah Ṛebbi ad t-yefru fell-as, ncallah ad yeqqim toujours i la JSK. Ncallah. Voilà, ḥuddu ḥunnu fell-awen. Tanemmirt i Vive l'Algérie. Tanemmirt-ik a Naṣer. Merci. Aya, beslama a Naṣer. Beslama. Tanemmirt n Naṣer. Donc, akkagi, siwlet-d, ma tebɣam ad d-tessiwlem. Aql-aɣ dakini yid-wen. Mazal ad d-nawi akka waḥed n 20 dqayeq, ar 20, ar nefṣ n ssaɛa. Ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ dakini srid, nettawi-d ɣef la JSK, nettawi-d ɣef ayen d-yeḍran akkit iḍelli, ama d le match, ama d ayen nniḍen. Malheureusement, iḍelleɛ Ferdi, yiwen usupporter Muludya n Wehran, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk ṣṣber i imawlan-is. C'est une triste nouvelle. Mais diɣenni, la JSK terbeḥ, terra-d lferḥ deg wulawen les supporters n la JSK i d-yerzan s waṭas iḍelli ɣer unnar umenzu n novembre, akka d-tettwalim dakini, ad nesken les supporters-nni, anda-ten, anda-ten les supporters, atna dakini, les supporters n Wehran, dakini llan les supporters n JSK, akka d-tettwalim dakini, d yiwet tteswira i d-tewwi tawil taywant n la JSK. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim di tedwilt-akini, aql-aɣ yid-wen alamma d 9 n yiḍ. 9, 9:10, nezmer ad neqqim alamma d 9:10 yid-wen. Ad uɣaleɣ kan tikkelt akini ɣer wayen d-yeḍran s yiḍelli, dagi di temdint n Tizi Uzzu, tella-d yiwet tmesbanit n le printemps berbère, asmekti n umennuɣ n 80 neɣ tafsut imaziɣen. Ad twalim di tteswira-yakini aṭas n wid i d-yekkan di tikli-yakini, anda smektan-d amennuɣ n 80, amennuɣ n 80 i d-yewwin amennuɣ n 2000, 2001 neɣ 2001, akken mazal yettkemmil umennuɣ f izerfan, akka tettwalim dakini d ilemẓiyen akk d Nna Newwara. Nna Newwara tessnem-tt, aṭas i tt-yessnen dakini, tettnaɣ ula d nettat ɣef izerfan. Sɛeddayeɣ-awen-d yiwet la vidéo anda d-tenna awal-is, tikad di tikli-yakini. Taki d tamɣart lbaraka, tikad takini mačči di la marche i d-yellan uqbel, la marche 19 avril. Donc dakini s lazekka, ass n 24 yebrir, dakini d l'auditorium n tesdawit Mulud At Mɛemmer ɣef 10 n ṣṣbeḥ, ad d-tili temlilit gar Mass Mustafa Bucaci, anda ad d-yawi asarag u ad yesqerdec tilufa d wid yebɣan ad d-rzun ar ɣur-s ad t-ẓren. Donc voilà, donc tikini d ttṣawer n les marches akk i d-yeḍran dakini di temdint n Tizi Uzzu, d tulawin akked yergazen, ilemẓiyen, imɣaren, timɣarin, aṭas i d-yekkan di tikliwin akini, daki di temdint n Tizi Uzzu, mazal yettkemmil, yettkemmil, dakini d lemyar neɣ les présidents d'APC, iselwayen n tɣiwanin i d-yennejmaɛen dakini di Tizi Uzzu diɣenni, u xedmen tikli-nsen, akka d-tettwalim dakini, xedmen tikli u ṭṭalaben bac ad ibeddel système politique, système politique i ihelken imdanen, qqaren barakat, akka d-tettwalim dakini, yettbin-d ladɣa uselway n tɣiwant n Tizi Uzzu, Mass Wahab Ayt Mengellat, akked deffir-s yettbin-d uselway n ugraw aɣerfan n lwilaya neɣ l'APW, Mass Yusef Awcic. Ihi tiki d timesbaniyin i d-yellan akkit daki di temdint n Tizi Uzzu, nniɣ-awen taneggarut, d takini, d tamesbanit akini i d-yellan dakini ass n 20 yebrir akini 2019, d tamesbanit tameqqrant, aṭas n les carrés i d-yellan, kul yiwen akarri yemxalaf ɣef wayeḍ, kul yiwen d acu ssenǧaq yerfed, kulci iɛeddi akken iwata, ar rrbeḥ a tafat akken qqaren, imi atmaten xas ad ilin ad mxalafen, meɛna dduklen s lehna i s-ittqabalen tilufa s ṣṣwab, d ayen lɛali, ad tt-isdum Ṛebbi, akken qqaren. Ihi asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, uqbel ad d-tessiwlem, nniɣ-awen ad ɛiwdeɣ ad d-xedmeɣ un petit, yiwen udellel, un message publicitaire. Le site internet www.toutizi.com. Bɣiɣ ad terzum ɣur-s s lqewwa, ad tettwalim le site akini, aṭas n lexbarat yettilin deg-s, u diɣenni tzemrem ad t-id-enrichim, tzemrem ad d-tceyyɛem, ad d-tikim deg-s, akken diɣenni tebɣam ad d-tesɛeddim des annonces daxel, des annonces publicitaires gratuites, baṭel, mačči d lbaṭel, baṭel, ad tent-id-tceyyɛem, ad t-id-nesɛeddi, ama d les naissances, ama d les félicitations, mariage, réussite du sport, réussite i lakul, d wayen nniḍen, tzemrem ad d-tceyyɛem ar dakini, ad t-id-nessufeɣ di le site akini, yernu ttɣimant les archives, tzemrem ad tceyyɛem la photo, tzemrem ad tceyyɛem diɣenni ticki tesɛam une annonce, un appel bac ad tɛiwnem abɛaḍ neɣ ad tuqmem, tzemrem ad ɣ-d-tceyyɛem une photocopie, récépissé, photocopie n CCP-ines, barré usawen akka ciṭuḥ, bac akken ur yezmir ara yiwen ad t-yuqem, xas yeɛni ur yezmir ad d-yeḍru trafic fell-as. Ad ɣ-d-inim kan d acu i yeḥwaǧ bac ad t-ɛiwnen yimdanen, imi ara walin CCP akkenni s yisem-is yiwen, zemren ad iruḥ yiwen ɣer la poste, ad s-iceyyeɛ wa 10000, wa 20, wa 30, ad s-id-kecmen yidrimen, i s yezmer ad idawi, i s yezmer ad iɣer, i s yezmer aṭas n leḥwayeǧ. Donc, même yiwen yebɣa ad t-id-ɛiwnen yimdanen, ad ɣ-id-iceyyeɛ la photo-ines, ad ɣ-id-iceyyeɛ CCP-ines, ad s-nexdem une page spéciale bac ad t-ɛiwnen ad yuqem, ad ɣ-id-yeḥku kan cwiya taqsiṭ-is bac ad t-ɛiwnen pour convaincre les gens ar lemɛawna-yakini. Ihi d wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, www.toutizi.com. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, mulac, nettkemmil s ttṣawar-akini. Ihi, tefsut n 80, asawaḍ ɣur-wen. Akka tettwalim dagi tteswira-yakini i d-tettbinem dihna, d Massa Nadia Meɛtub i d-yerzan, aṭas i s-id-yezzin bac ad ṭṭfen ttṣawer yid-s, les selfies akken qqaren. Massa Nadia Meɛtub, tameṭṭut n Meɛtub Lwennas, yettwanɣan s ufus n leɣder di 25 yunyu 1998, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Donc, atan, voilà. Takfarinas waqil i d-yessawalen. Azul, azul a Takfarinas. Lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ? Ah, félicitations. Ça va? Ça va, oui. Aya tḍeggreḍ l'image diɣenni. Aya tḍeggreḍ l'image. Ah, wi k-id-yessawalen, iḍegger-itt. Ila wi d-yessawalen. Ɛiwed. Allô? Voilà, wi k-id-yessawalen. Ila wi d-yessawalen. Sawalen di Fransa, atan ferḥen akk JSK terbeḥ. Wallah. Mais amer teqqimeḍ zgelli i axir akkenni, akken ur d-tbin ara la photo. Voilà. Aywa, akkenni. Ticki tella la lumière ar deffir, ur d-teffeɣ ara bien l'image. Ilaq l'éclairage ad k-id-yewwet ar wudem, mačči ad k-id-yewwet ar deffir. Tfehmeḍ amek? Aya Takfarinas. Sawi k-id-yessawalen. Sawi k-id-yessawalen Takfarinas. Aba. Allô? Allô? Allô, truḥ aynat. Voilà. Akkenni c'est bon, akkenni. C'est bon, akkenni. Qqim akkenni, c'est bon. Amek? Tferḥeḍ ihi, ah? A ferḥeɣ, mačči d izri. A ferḥeɣ aṭas, aṭas. Eh ben, très bien, tant mieux. Iḍelli ur d-tɛawdeḍ ara. Ah, dayen xedmeɣ ara Dda Muḥend. Ah, bah, maɛlic, maɛlic. Ça me fait rien. Amek akka? Acu kan ɣef akka yerni qeddmen 20% i Alger. Anɛam? La, wala qeddmen waqila 20% i Alger. Ur sliɣ ara, wellah ma sliɣ-tt akini. Awa qeddment-id dinna. Anda? Rebrab, acu qqaren, ṭṭfent, Rebrab ṭṭfent, cif qeddment-id di Alger, dak. Anwa amkan, anwa amkan? Ha? Anwa amkan? I Alger. Mais anwa amkan i Alger? Anda i ẓriɣ, anda, c'est des manifestations, qeddment-id, ẓriɣ, c'est walaɣ sur Facebook. Ur ẓriɣ ara, ur ttamen ara kan akka, il faut attendre, on va voir mbeɛd. Il vaut mieux attendre. Ah, iceggeɛ la vidéo, ah, iceggeɛ la vidéo. Ah, bah, ma tella d la vidéo, c'est possible. Ah, c'est normal, leḥwayeǧ-agi tettwaliḍ d acu iḍerrun, kul yiwen yettqeddim wayeḍ tura. Win iweɛɛan wayeḍ ad t-iqeddem. Ah, c'est comme ça. Akka i tleḥḥu tura. Ṣafi, yeɛni. Ṣafi, nger i nleḥḥu, ihi, nger. La, ya Laṭif. Ad twaliḍ, zgelli walaɣ une vidéo, yiwen, c'est un avocat, qeddmen-t-id. Walaɣ, iḍelli twalaḍ winna-nni Abu Ǧerra Sulṭani-nni, diɣen qeddmen-t-id Paris. Fransa, Fransa, walaɣ winna Zux-nni, lmir-nni Alger, qeddmen-t-id. Zux, voilà, Zux. Il y a des ministres qeddmen-ten. Il faut s'attendre. Twalamt-ina, biḥwaṣu. Et c'est des mouvements de foule incontrôlables, là, teẓriḍ anwa yellan, anwa. Voilà. Dda Muḥend, quand même, amek i fell-am, am Rebrab, quand même, c'est des gens qui ont donné pour le pays, i tmurt. Qu'est-ce qui se passe? La texṣer ṭṭbiɛa, ṭṭbiɛa, Dda Muḥend. Tura wakini, c'est un sujet long. Ar zdat ara d-ibin akk, tura, akkagi tura, on peut rien dire akk. D'accord. Voilà. Mais de toute façon, la JSK attan 3 points. Voilà. Il faut qu'il gagne avec CSC Constantine. Oui. Et puis, oui, après l'USMA. C'est l'USMA après. Oui, oui. Mbeɛd, c'est l'USMA, la finale. Akken d-yenna Ɛibud, yenna-yak la finale, c'est l'USMA. Voilà. CSC, un match nul au moins. Voilà. Inchallah, inchallah, ad terbeḥ. Quand même, ils ont joué avec le cœur, hein. Ah oui, absolument. Dda Muḥend, c'est le football, voilà. Absolument. Ḥemrun yelha, le gardien yebdel-it. Ouais. Tura cwiya comment ça se passe. Absolument. C'est pour ça que ça a marché. Oui. Wala ali. La, ixuṣṣ cwiya. Nekkini, mačči je les critique neɣ acu, mais les sorties-nni d-itteffɣen, les erreurs-nni ixeddem, c'est débutant. Wagi, par contre, wagi, wala, c'est un jeune, iṣeḥḥa. Oui, oui. Absolument. Et puis, atan Ḥemrun-nni, winna am Ǧamal Menad, winna. Wallah. Winna, c'est le futur Ǧamal Menad, winna. Même la physionomie, même amek ibedd, amek ilɛeb, amek yesɛa des détentes, yesɛa leḥrara, am Ǧamal Menad. Absolument, oui, oui. Il fonce, il fonce. Il fonce et puis il joue avec le cœur. Ça veut dire, d amaziɣ, d aqbayli, d amaziɣ, Dda Muḥend. Ṣṣeḥ. Absolument. C'est ça. Oui, oui. Eh ben, Dda Muḥend, thedder fell-ak, bah, je vous souhaite une bonne soirée. Eh ben, tanemmirt-ik, a Takfarinas, merci mi d-tessawleḍ, mi d-tessawleḍ. Ttḥadar iman-nwen, teswiɛt ṣṣbeḥ ara. Ttwaliɣ akk lila, ça, yeɛǧib ara lḥal. Ad d-ifk Rebbi leṣlaḥ u xlaṣ. Nekkni nettkel ɣef Rebbi. Ttḥadar kan iman-nwen, ttḥadar kan iman-nwen, twala d aḥuli Busfal. Toujours d aḥuli Busfal. Fehmeḍ? Ṣṣeḥ, d awal lɛali. Les boucs émissaires. On est des boucs émissaires, nekkni, c'est la région nord. Fehmeḍ? Twala d aḥuli Busfal. Akka i qqaren s teqbaylit, non? Aḥuli Busfal. D asfel. Voilà. D asfel. Il faut faire attention. Leqbayel, il faut ḥadren iman-nsen parce que wagi waqil gemren di lexsara. Ouais. Dagi nadis. Ad tt-iqil Rebbi. Akka. Tanemmirt-ik a Takfarinas. Fell-aɣ, dagi nadis. Au plaisir. Aya, ruḥ d wayeḍ. Tanemmirt-ik. Merci. Tanemmirt-ik a Takfarinas. Tanemmirt-ik. Merci. Merci Takfarinas i d-issawlen ihi di Lkanada. Tzemrem ula kunwi ad d-tekkim, mazal-d waḥed n 5 dqayeq, ad nernu akka 5 dqayeq, 5 ar 10 dqayeq, ma tebɣam ad d-tekkim, ulac tadwilt ad teḥbes. Ihi akka i d-yenna Takfarinas, yeffeɣ-d lexbar anda Mass Crif Mellal waqila yella wanda t-id-xedmen. Donc, c'est malheureux, c'est malheureux, aqeddem akkin. Ilaq kul yiwen ad yeqbel wayeḍ, kul yiwen ad isemmeḥ si wayeḍ, ur ilaq ara, xas akken yebɣu yemxalaf yiwen d wayeḍ, ur ilaq ara ayen akkin, aqeddem akkin, ffeɣ kečč ur d-tekkiḍ ara, kečč i tenziḍ akka, kečč i tenziḍ. Ala, akken yebɣu yiwen yedda d tama, yezmer ad d-yuɣal ar tama, ad yeffeɣ yiwen i ṣṣwab, yezmer ad d-yuɣal ar ṣṣwab. Ttqelliben yemdanen ad frun s ṣṣwab, ad qqimen s ṣṣwab. Ticki ulac les conditions bac ad tehḍer ṣṣwab. Kul yiwen ad ixeddem ṛṛay-is. Donc, amer d lebɣi, ayakini, tiqsiḍin-ayakini uqeddem, ilaq ad ḥebsent. Nekkini di ṛṛay-iw nekkini, ur ilaq ara wa ad iqeddem wa, iruḥ-d yiwen ad iḥḍer, tella temlilit, ad hedren tasertit, neɣ ad hedren ɣef wayen i bɣan ad hedren, kul yiwen ad irrespekti wayeḍ, ur ilaq ara wa ad ittqeddim wa, wa ad ittgalla deg wa, wa ad ikkes wa, ala. Ayen i yemxalafen, umbeɛd tinna d tamsalt ar teɣdemt neɣ ar la justice, ticki yiwen mxalafen qessiḥen, dinna d la justice i tt-iferrun, u la justice ilaq ad tili indépendante, u txeddem lxedma-s, lxedma tazedgant. Ihi d wakini, ttwaliɣ Muḥuc Baraji, iceyyeɛ-aɣ-d un message dinna: je demande à tous les supporters de la JSK de rester derrière leur équipe jusqu'à la fin, main dans la main, soyons confiants, Inch'Allah, on sera champion. Yenna-k, notre seul objectif est d'être champion, a Dda Muḥ, Inch'Allah, a Muḥuc. Tanemmirt-ik imi d-tessawleḍ. Donc, icba-d Rebbi, ulac wara d-issiwlen, ma ulac wara d-issiwlen, ad neḥbes tadwilt, ad wen-iniɣ kan ihi, ad nemlil azekka, ad d-ɛiwdeɣ i tikkelt nniḍen lmessage-akini, ttruḥut ad twalim le site-akini, www.com, www.toutizi.com, Toutizi Ouzou, toutizi.com, anda ad tafem aṭas isallen i d-nettawi, u diɣen i tzemrem kunwi ad d-tekkim deg-s, ad tceyyɛem, imi ara yeḍru ama i tudrin, ama i tamiwin yemxalafen n ddunit, ayen yeḍran rrif-nwen, ḥaǧa yessefraḥen, ḥaǧa d'utile, une petite annonce, un message sympathique, mreḥba yes, ad nexdem di le site-akini, ad t-nuqem, ad t-id-nesɛeddi. Le site-akini, toutizi.com, akka tadwilt-akini, d acu win as d texte, des photos, tadwilt-akini tessawalem s uxxam, dinna tzemrem ad tefkem les messages-nwen gratuit, tout est gratuit. Lmuhim ad terzum, ad twalim le site-akini. Donc, je vous le demande, ma tzemrem ad truḥem, ad twalim di le site-akini. Ihi, akkagi, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ ass-akini, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun ar zdat, ma yebɣa Rebbi, ad d-tilint akka ɣef 8 n yiḍ, 8 arma d 9. Ad nettemlil tasaɛet akka, ad nehḍer, ad nesqerdec tilufa. Ticki yella un événement exceptionnel, nezmer ad nexdem srid en direct. Ma yella ḥedd inaẓuren yessufeɣ-d kac ḥaǧa yebɣa ad t-id-nesɛeddi srid akka s yakini, ad ɣ-d-yessiwel, ad nexdem ttawil amek i nezmer ad nemlil yid-s, neɣ ad d-iruḥ ar da, neɣ s tilifun ad t-id-nesɛeddi, ma ad d-yessufuɣ un album-ines neɣ ayen yebɣun yili. Ihi, akkagi, newweḍ attan d 9, ad wen-iniɣ kan, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.